Mi a cuminsa eigenlijk di idea cuminsa pintor eigenlijk fi 5 aña. Cu 5 aña mi a bay mi prome museum. Anto einan ta kere e idea eigenlijk pa bay mas den arte a cuminsa. Y ya mi a tuma les di arte, bay den parti di pintamento, musica, asina sculpture, tambe pa hobby. Anto, e ultimo aña, mi ta kere 5 aña mas o menos, m'a dicidi bay mas deep, dus den arte. E exposicion aki a cuminsa, mi tin 3 aña trahando riba dje, pero segun mi a cuminsa 2009, mi ta kere, mi ta gusta indjan, mi ta gusta tur cos tin haber cu historia di Aruba, y dus prome cu era di nos, 4000 aña pasa, y mi a bay Peru y mi a bishita e indjannan, cu ta biba, cu ta comunica cu otro. Anto, ainda mi ta kere e idea di un dia un exposicion di indjan, a bin cune, dus indjan, dus pasado, right? Anto, pero mi tin 3 aña awor cu trahando riba exposicion di awor aki. Di cuadra tin mas o menos 40, pero piece mes di paso tambe tin escultura di indjan, tin ta calcula un 50, 60. Dus tin hopi piece tan chikito, obra chikito di arte cu tur tin un nificacion. Dus tur cos cu traha ta un piece traha pa su mes. E un obra di arte su mes. Y tambe tin comunicacion di indjan, cu nan a comunica cu otro, pues Aruba ta un isla, right? Anto, pero e dao e cacique ta na Venezuela y bin back Aruba. Dus con nan a comunica cu otro, tambe mi tin traha full di clay, dus esnan bin exposicion por mira eigenlijk con e comunicacion tabata entre islanan 5000 aña pasa. E exposicion ta keda dia 21 di februari. E ta habri mes horario di biblioteca, si 8 or pa 7 or anochi. Anto, ya mi ta invita tur persona cu gusta arte, vooral historia di Aruba. Muchanan scol ta welcome pa bin wak e y ta kere si ami tabatin 10 aña, ami lo bin sigur. Lo ta algo lo fascina mi sigur, sigur. Ora mi por wak algo asina aki. E tempo na Aruba cu mi por bin wak. Dus, ta invita tur persona. Grandi, chikito, si bo gusta Aruba, historia di Aruba, bin. Bin bishita nos na Kinanik, aki na Biblioteca Nacional.